Jadi maulid madiamu hula-hula nami. Anang sa dohamu na di pogu ni alaman na marapang na marjolo si gonggong na sa isinion. Manggap matutu mata-mata kita medok maulid itu aduban ni debata. Ala day pangiring-iring panuguduguna. Boh hita marhipason avalatikyon. Jala dilihat dari hita. Hari na tiur, hari na dengan, hari na lehet. So nedotnya duduk matulun nami. Raja nami saat disuruh masa tubutian nungga saat tamu ditogu-togu kami pamurum muna tubugun ni alamanon saat matu barhorasan saat matu panggabian semuanya apa satu nami tuhamuna ipasat taima tuhamu hula-hula nami songo majuaru tuan igotang tamu lihat gawe jal horasa menguru lihat tema di tuhata mau lihat tema nang dihita saluhutna diarina denggat diarina tiur sadarion dina marlas ni roha hita tutu nong saat hita tu pogoni alamatta ima nong tabuan anak kota tu bagas zoron itu hatta nang soni parometa merhite na posona jenewa penoeng neng bukota ma neng jalota ma tuan ni ulota apala ditikyon iso penoeng amang padenami adong hatani na tua-tua nama dok siajur mula-mula siajur mula topa mula lina marludu mula lina marloksa naing ulaw nami ma pukon nami ma ulaw nami apaletikyon amang padde nami asa jumolo majo tutu amang padde nami alu-alu kamu to mata martua di bata asa diramot hita saluhutna tar lumobi ma ulaw ta apaletikyon alu-alu hodamang ma maule ate ma amang padde nami alu-alu hodamang ma amang padde nami tu sahalani oputta naung jumolo asa anggiat manggonggo matutu todina apala ditikgon dina marlas niroha hita saluhutna alu-alu hodamang ma amang padde nami maule tema amang padde nami alolo hodamang mamuse amang padde nami tu inata soripada amat taraja nang saluhutna nama kaholongi hami nang rotutu apala ditikyon alu-alu hodamang ma amang padde nami mau lihat tema amang padde nami jadi noeng pe amang padde nami asa baik kamu madu godang mula-mulai dihami las padu muda mang ma tu godang soba-sobai tema amang padde nami lunga dioleh hamu tutu pangiduan nami asa pinatiko kujur matuto penitopian manang tu dia petok kau mangalak padde nami itu si madapotan para saulian iso penoeng amang padde nami nang mangaliat mahami di pogo ni alaman namion asa lihat tono nami matutu anak nami nang dohot parumain nami asa tutu hami namarles neroha asa lihat gabe lihat horas lihat nang dos nitahi di hami saluhutna baik damang ma godang lihat-lihati
jadi naruh hakku terlangsung marate, una pula be mamerek tiki mahita teh, terlangsung mah. Jadi open yang ngamang pada nami, nunga betu tu mangaliat hami di poguni alaman nami, tang yang tatu amat tamar tua di bata, asal lihat gabe, lihat parhorasan madi hita saluhutna. Jadi open yang beda mang ma, tes. lodang semonang-monangi mabek kamu langsung. Laos pada muda mang manot tu godang si tio-tio songonian tu hasatan nai, oleh ate. Tes.